Janlhah a Lamka lang, Lamka thusoh kija vang anom poi, thachol jong aum dihsat in. Imacha bol thei la kinei pon, sei thei la kinei pon, abulpi hi kipat jin, thuboi kipat jin hi, ivetna hile social media manchah dan ithep ji lou jiu ahin. Aboipi pen hi social media thil forward di kichu jiuvin, akisei jing ahin, akoi koi in asei jing ahin. Chutah jongle thil hetuh louva thil forward lele mei choh kou ji hi abulpi kipatna ji hi, minpi a hi social media kona hung hi jin. Suhthip vah di jong akisuthip vah jou ji poi, lamkai hon suthip vah jou ji poi, social media a manchah dan ithep lou jiuvin. Panna bei in thu neokhat so lele, eiho kikah a thu soh le soh kinah kibou um teng ahile, social media jong hi hithei hen lang hile so khoh ngai poi. Hichu kijah ji teng ahile keiho gamvah, gamngah ho dingin chol hi aum dihsat jin. Tua jong hi mol kikal ahin. Chol um dihsat kapohnat jong kapohnat na le live a kahung che ahin. Kilungkhat di deiyuvin, ikilungkhat thei pouvin. Kipumkhat di deiyuvin, ikipumkhat thei pouvin. Thilong jong tampi chan tauvin. Lainat um mama jingin. Gal hi hithei hen lang um loi le deisah aumin. Gal laitah a, igalmi teu kipapana dingin ikisagam tauvin. Hijeh chun abulpi kipatna hi ijat in kisei jongle social media mandan them u hitiuvin. Chutah jongle lim satsat in hinkho hi mang thei leu hen inampiu jong hi boi lou ding. Chutah jongle kiboina ho jong hi, eiho kikah hi asosang di dola jong sosang lou ding ahin, suhthip vah ding ahin. Alim lou itam ji jiuva hi, ikiboi boi peh peh jiu ahin. Kadeipi pen chu asuhsah bei in, inu ipa te ho, nungah ho, chutah jongle ho hi lenkhom lam mo sah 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 tapou hitiuvin. Asuhsah bei a eiho ikiboi diu, ikitha khah diu. Inu ipa teu genthei ding, lhisoh ding, kap diu. Hijeh a chu panna umlouvin, nu le pa te ho lenkhom lam mo sah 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 pou hitiuvin. Hijeh chun malama chingthei u hitiuvin. Social media manchah dan, kisinsah dan hi them u hitiuvin. Nganlhah a WhatsApp group ho dung ivetna hile thu forward ding kichu dan dan chu atah hinam, confirm ham, ahilou hiti ham, social media isei uvin. Chutah jongle janlhah in, isopi ho, unau Zomi pam ho, chutah jongle eiho ihiuvin, chutah jongle isopi Hmar ho ahiuvin. Koi chom ihi pouvin, ikinah uvin. Hijongle kinah ding hi pasal chu. Hinlah kicham ji het ding ahin. Koi chom ihi pouvin. Mi khat le ni hung kinah kiboi pat jeh a nam level a lah lou ding. Phung le chang level a lah lou ding ahin. Nganlhah ikinah ho chu abul ikho la hile, suh chu ima lou thei hiding ahin. Mi vo ho jong chu kikhol khol hen lang hile, akham hi mei thei kit u ahin. Hijeh chun malama chingthei u hitiuvin. Kinah kibol bol pou hitiuvin. Kikhen thei hi pouvin. Ikikhen khen uvin. Isopi ho, Mizoram a um hon, isopi ho khun veu hen lang hile, lungdong diu ahitai. Hijeh chun eiho kikah, kinah kibol apong khom di joh ahiuve. Igalmi teu kipapana ding jong ibol uvin. Hijeh chun khopi sunga, town sunga um hon hithei hen lang hi, lungset tah in kiboina ho hi bol tapou hitiuvin. Ikiboi khah u jongle koimachan nam level in la hih uvin lang, nam issue a koimachan thil la da thei hen lang hile, aphatna phachom ding ahin. Mi khat le ni hung kinah kibol. Hiche jong chu alhangpi in ivetna hile, jukham jeh ham, ahilouva hile ilou thei a kinel kal jeh ham, ahilouva hile school muna hung kinel khah jeh uva, hung kivoh khah uva hile, nam issue in la paipai uvin, ithangtom ipunauvin. Meitei hon tha chimet dinga igo uva, isopi u inau, alol kitana, akiu changa jong min lam jotsah a. Chutah jongle alol kitan loi, chutah jongle akithat, chutah jongle akihal lha um laiya jong hiche igeldoh, hiche ithangtom ji lou ham. Eiho kikah thil neo neo mei mei a ikiboi uva, sangtah iso ji ho. Hithei hen lang le ngau hitiuvin, gamgi ngah ho thasit sitna thei ding hin kisa pou hitiuvin. Hijeh chun mun dang hi Pathen lungset in Kangpokpi, chutah jong Tengnoupal, Chandel, chutah jongle Ukhrul lama mi sopi u inao te ho, chutah jongle hoilai lai hijongle hin, alhangpin ivet le boina hi aum behseh poi. Eiho kikah, thengtah sei dinga, Lamka hi mipi jouse hi oimo ding hipon, khat le ni jeh a boina peng ji ahin. Hijeh chun asuthip thei ding CSO lamkai ho aumin, amahon ahin suhthip diu ahin. Hiche jong ngah jot dom dom jiuvin lang. Chutah jongle lamkai ho hithei hen lang hile khampum in vang thu tan dauvin lang. Lim uvin, lim phot phot uvin. Inampiu hi ju in ipei chavei val tauvin. Hijeh chun ahilou lou lama thil asoh in, i training bol ho, isopi u inao chunga so ding ahipon, igalmi koma so ding ahin. Eiho unao kikah a, sopi kikah a, ikiboina ho hi ivetna le pohnat aumin, ikiboina ho jong chu chapang kiboina toh kilouvin. Ajeh pol beh a kitha kha uva ahile central langa min inuisat diu, min ithu jong asei nom lou diu ahiuvin. Pangkhom jong leu hen, min inuisat nalai diuva. Themkhat hung pangkhom tauve tile ikituh mo lele uve. Ipi tima Tom and Jerry kive dan in. Akah le ilheimet mut uva, akah le ikinauvin, akah le ikicham uvin. Kikhen thei hipouvin. Chunglang ho sopi unao. Thengtah sei dinga Paite speaking hen lang. Chutah jongle eiho langa Thadou speaking. Chutah jongle Zou, Simte, Hmar, abon chakea koi chom hipouvin. Apangkhom ding joh ahiuvin. Pangkhom u hitin, bantha jikhom utin. Malam noi kalson joh diu ahin. Chuti louva ikiboi boi uva ahile, itup u jong ilolhin lou diu. Mi nuisat ichan diu. Tua eiho kah a ikiboinau chu imacha hilou ding. Khonung tengle isopi u inao. Min tua akiu changa akai ahin. Phat khat tengle nakot, nabeng maiya na u nanao chu min akai ding. Eiho kikah a kinah ji tengule ihat thei lheh uvin. Igalmi kom ahi tengle ihat mo jiuvin. Ahangsan tahtah a panla a lungchom ho, lungtan jet jet ho kigel, frontline lam joh ahung uvin lang, duty joh pu hitiuvin. I duty bol ho hi, malam nampi khankho dinga nunao chapang lungmonna dinga kipo ahin. Khopi sunga hon nunao chapang lungmon tah sangin, nunao chapang isulungding lau uvin. Nunao chapang kasah tapou hitiuvin. Jan lheh in vangset umtah in isopi u khat jong ahinkho achan in. Hichan ho chu igel a ahile pohnat um hih in. Eiho kikah itah ikibol to uva ahile, inop uva ahile, ikikap to uva, ikitha diu. Hichan chu ihung lhun lhun teng uva mi nuisat lou ichan diu ahi. Inop uva ahile ikinau uvin, inop phat uleh isopi khat ithat uvin. Hichu hi ngau hitiuvin. Ingah lou uva ahile, nunao chapang lungling lau ding, nunao chapang genthei ding. Ilungtup u jong imolso lou diu. Eiho kikah a jong chile vale nahah ding. Chunglang ho sopi u, sopi ho, Paite speaking lah a, chutah jongle Zomi pom loi um kit na, pom lou loi um kit. Hichu chu khol ding hipon. Chutah eiho lah a Thadou ihi kit uvin. Hiche lah a hin achom beh khat, eiho kikah a hitin boina neo neo um e. Hijeh a chu koi chom hipouve. Hichu nam issue level neo neo ho a hi ikiboi talou diu hin. Gamgi ngah khat hina temna kahin nei in. Ilhahsamna ho mi vetsah sah uva ahile, mi noise chan diu. Akiboi nom nom chu public ground ham, peace ground ham, ham ha kham che uvin lang, nakidal nom le kidal uvin lang. Hinlah nam issue koima chan la da uvin lang. Kinah kibou chu phatchomna ding aumpoi. Igalmi bou kap ding, igalmi bou tha ding lungput inei lai tah uva, eiho kikah a ikiboi uvin. Akisen loi toh, ipi toh i um uvin. Lainat um mama jing. Hijeh chun ilungtup imolso naipouve. Eiho kikah a kiboina pailhau hitiuvin. Hijeh chun lungset um mama jingin, janhi a thipa jong kalunghempi mama jing uvin. Ama hinkho beina chunga i nam level a sei dinga mi khat i chan u hitan. Gal sat ding mi khat a i lhahsam kit u hitan. Hijeh chun ken ka suhkhel a tu dinmun hi nam level a hitan, ijakai ken nam issue, nam dinmun khat na thil, nampi natna thei ka toh kha, ka suh kha ahile, kei bou a vangse ding ka hipon, nampi vangse ding. Lamkai khat nang toh khel a ahile, nam level a vangse ihi diu ahi. Hijeh chun kinah kibol bol da tau hite. Eiho kikah a nunao chapang lu i sulung ding lau val tauvin. Kingaidam to hitiuvin, custom nei ti hiuvin, kicham u hitiuvin. Keiho gamvah ho dinga thubou tam ho, ilou thei thei a nampi natna ho kijah teng ahile, akicholse dihsat jin. Hijeh chun, janlhah in jong i lungling lauvin, chutah jongle relief a um ho chan gei jong lungling lau ding, ajeh chu jat kim mun chom chom a itah kikoi khom ahin. Hijeh chun koimachan nunao chapang suling la pou tin, nam issue level in koimachan la pou hite tia kahin tep ahin. Malam a jong kitho khom jing diu, pan ilah diu. Lamka sopi u le nao teu nung ha pan a nung pan diu. Frontline a boina hung um kit na ahi ahile, non nan lal khah uva ahile, keiho Kangpokpi lam a ho jong kahung diu na.